Sesifike safika qathatha sokwethulela ingqayizivele yohlelo lwakho lwesidlo sasekuseni. Likhalileke iqhude konkungumathe okhukhe emahlabathini nalapha kwaCeza emagagadolo. Angithi phela izolo ke mbukela uthe kumalume uzombona namhlanje uma ngabe u-Auntie Joyce loaya onikana leyo mpahla sekunikile. Asazi ke namhlanje ukuthi uzothini. Nangu umalume esangweni. Sibopha ngegawuni ke ndoda ushone khona. Angihambi ke ngedwa, ngihamba noMadlongothi, sikuphathele indaba eyihamba phambili ezemidlalo, isimo sezulu kanjalo ney'vakashi ey'fikayo zizosivakashela sixoxisane naye nazo mayelana nezinto ezahlukahlukene. SekungolwesiThathu, usuku lwesithathu evikini. Ewe, ngolwesiThathu. Sesi half past to the weekend. Litshilo igwijo libhengeza ukufika kwethu siliqela lendaba eziphala phambili i-Ekhaya Jikelele. Siza ke kumagumbi ethu amakhulu apha e-Auckland Park eRhawutini. Qiniseka mbukeli into yokubana awugugunqi awugqushalazi kuba kuninzi esikuphathele kona. Ewe kaloku kungaqhuma kubasiwe kungabaswa into ethi kuphekiwe kuba kulanjiwe. Hayi mntasekhaya, jonga siyipheke sayophula eyanamhlanje. Sikuphakela kaloku njengokwetshilo ugxa wam uNox into yokubana sikhona ezemidlalo, zikhona kaloku osaziwayo abaqhafuqhafu, isimo sezulu nako konke kaloku okuqhubekayo. Awufuni ke ukubaliselwa kuthiwa yeyi ndibone kusenzeka oku noku, funeke uthi hayi ndizibonele ngo-C. Ndimlo ke uKhalosa kaLubisi, uMadlongothi Mazipha uthi nonkanyezi xa undibiza. Masiyitshaye isaqhuma nokusi. Mbukeli, njengamanje sibheke ihamba phambili ke kuleli hora. This because we are living up to the lessons that we were taught by Nelson Mandela. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usehlabe ikhwelo lokuthi abantu bakuleli zwe bathobeke bafuze lowo owayengumengameli wezwe uNelson Mandela ongasekho. I am therefore not persuaded that another court would come to a different conclusion or that there are other compelling reasons why the matter should proceed on appeal. Sichithwe nendlenko isicelo sokubheda sikaGqirha Nandipha Magudumana inkundla ephakamileyo yaseFreystata. Umdlali webhola lomnqakiswano oshaya into ecokeme uKhanyisa Chawane uzobe ebambe iqhaza kwesibili emqhudelwaneni wendebe yomhlaba eKapa. Lo mqhudelwano uzoqala ngoLwesihlanu oluzayo. Hamba ngalamandla endikunike wona. Molweni emakhaya, igama lami kuZuko SA, the best Afro Soul artist ka-2023. Ubukele i-Ekhaya Jikelele, apho khona ufumana khona indaba zokuqala, the best music, the best entertainment. Hlala ungayi ndawo. Umengameli uCyril Ramaphosa unxuse izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuba zibukele ezimisweni zikababa uNelson Mandela owaba umengameli wokuqala wenqubo yentando yabantu kuleli, ziyinikele ekusizeni abanye abantu. Lokhu ukusho emcimbini wokugubha usuku iNelson Mandela Day eMthatha naseQunu e-Eastern Cape. Kubeke sekwethulwa izichuse ezimbili zikaMadiba obezobe hlanganisa iminyaka eyi-105 ukube ubesaphila. Ngo-2009 inhlangano yamazwe omhlaba i-United Nations yahlonza umhla ziyi-18 kuNtulikazi njengosuku lokubungaza impilo kababa uNelson Mandela emhlabeni wonke jikelele. Kukulamagquma lapho intandokazi yomhlaba uMadiba akhulela khona. Njengoba aziwa umhlaba wonke, waqala impilo ngokukhulu ukuzithoba. Yikho lokhu-ke okuholele ekutheni kubazwe lezikhangiso ezikhumbuza lapho asuka khona. Abahleli bomcimbi-ke abakukhohlwanga ukuthi igalelo lakhe lafikelela ngisho emhlabeni jikelele. Kuphinde kwethulwa esinye futhi isithombe esibaziweyo esiwumfanekiso wakhe eMthatha. This statue of Madiba should serve as a reminder to those of us elected to serve the people of South Africa that we must redouble our efforts to build a better South Africa that leaves no one behind. Amakhulu abantu abehambelele umcimbi ke kube nenhlabamkhosi yokuthi ilandelwe imisebenzi kaMadiba. Phela namuhla usuku lokuhlonipha leli qhawe. Njengoba inhlangano yezizwe iyamemezela lolu suku njengosuku lokuhlonipha uMandela. We as Africans are the only ones who are talking to both and calling for peace. The others are just talking to one side at a time. Long live the spirit of Nelson Njengoba kugujwa lolu suku, noNdunankulu wase-Eastern Cape naye uthe izinselelo azikapheli. To address the challenge, Mr. President, we face and fully embrace the spirit of uTata Mandela's legacy, we need to implement critical developmental strategies encompassing every facet of our society. Imifanekiso efana nalena kaMadiba iyaqhubeka nokuthi igcine igalelo lakhe emhlabeni jikelele. Umbuzo omkhulu-ke ukuthi labo abaphethe njengamanje ngabe bayaqhubeka yini nemibono yakhe kumbe iphupho lakhe liya ngokuya lishabalala. UMzwandile Mbejo, SABC, eQunu, e-Eastern Cape. Kusenjalo, ngelixa abanye abantu abahluphekayo befumana iKrisimesi kanye ngonyaka, abanye abantu bafumana into esingathi lusuku lukaMandela yonke imihla. Ngamakhulu abantu abangenamakhaya bathe baxhamla kwinceba yombutho iHope Exchange eKapa ngokunikwa ukutya kwasimahla ze bafumane nenkxaso yezentlalo nezempilo. Lo mbutho i-The Hope Exchange uneminyaka engama-40 ukhona, uzinze kumgama ongekude kuyapha epalamente. Ezona njongo zawo kukufudumeza abantu abangenamakhaya, ude ubapha izidlo zasimahla iintsuku ezi-5 evekini. The soup kitchens on our premises are Tuesday, Wednesdays and Thursday from 4:30 in the afternoon, and that's done in partnership with our feeding partner, Ladles of Love, who have their kitchen on our premises. UBradley Swartz wase-Eerste Rivier ohlala kwizitalato ezikufutshane nasepalamente unongazenzisiyo umbulelo ngento yonke eyenzelwe i-The Hope Exchange. Same time, Hope Exchange makes it feel like a home away from home because they do take care of us in all aspects, whereby they supply us with toiletries, they supply us with clothing, with food every day. Uninzi lwezimpula zikalijaca ziyaluthakazelela uncedo lwalo mbutho oluquka nokuhlamba. There's nothing better than just to wash. There's nothing that a shower can't fix, obviously, in this miserable cold. Yeah. They provide us with toiletries, clothes, stuff like that. I-The Hope Exchange ithi isebenzela ukuba aba bangenamakhaya baphinde babuyele eluntwini de babuyele kumakhaya abo. Abe nomhlangano amaqembu ezombusazwe okuyiwo abusayo emazweni ayingxenye yenhlangano iBRICS eBoksburg izolo kusihlwa. Lo mhlangano wey'nsuku ey'ntathu uzogxila eqiniseni ubudlelwano phakathi kwalamazwe kanye nokusebenza ngokubambisana. Ethula inkulumo phambi kwalamaqembu, uMengameli uCyril Ramaphosa unxuse ukuba ayibophezele kabusha uqinisekisa ukuthula nozinzo emhlabeni ngenhloso phela yokweseka iy'nhlaka zenhlangano yamazwe omhlaba i-UN. It is undeniable that there are challenges to multilateralism and global security, and that these tend to affect our continent as well and the global south much more adversely. It therefore becomes important for the parties to the BRICS political parties plus dialogue to recommit to peace and stability, to support the role of a strengthened and reformed United Nations, and to reiterate our respect also for international law. It is within this context that the dialogue sets for itself a number of objectives that must form the cornerstone of discussions, and these would be BRICS Africa Partnership for Mutually Accelerated Growth and Sustainable Development. A second would be an inclusive multilateral and joint action process on promoting peace and security through dialogue and negotiations. The third would be how we define a path towards an equitable and developmental Trade partnership for BRICS. And the fourth would be how best we share experiences on political party renewal and building when it comes to governance and the mutual learning that all of us have to have. And the fifth point could well be strengthen the institutional frameworks of BRICS and how we can deal with the issue of expanding the BRICS membership. Sichithwe nezindleko isicelo sikaDokotela uNandipha Magudumane oyintombi kaThabo Bester owalahlwa amacala okudlwengula nokubulala sokuthi anikwe igunya lokuphosela inselele isinqumo senkantolo esaphikisana nokuthi kwabe kungekho emthethweni ukuboshwa kwakhe eTanzania. Abameli-ke bakaDokotela uMagudumana bathi bazozwa kuyeka ukuthi engabe sikhona yini isidingo sokuthi banikele enkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala okanye babuyele enkantolo yemantshi eBloemfontein ukuyofaka isicelo sebheyili. Uqetshwe elingophiyo uGqirha Magudumana ngelixa uJudge Philip Lopsha ementla esithi lo kaMagudumana watsho ngokwakhe ukuba ufuna ukubuyela kwiintsana zakhe. UMagudumana uye kwinkundla ephakamileyo nalapho ebefake isicelo sokuba kubonwe ngokungekho mthethweni ukubanjwa kwakhe. UJaji Lopsha ufumanise ukuba ukubanjwa kwakhe kwakungekho mthethweni kodwa wasikhaba isicelo sakhe ngelithi wavuma ukubuyela kweli. I am of the view that those submissions cannot be successful in light of the findings of fact made by this court in the application launched by the applicant. I am therefore not persuaded that another court would come to a different conclusion or that there are other compelling reasons why the matter should proceed on appeal. Igqwetha likaMagudumana lithi badanile ngeyona ndlela ngokuzifumana kule meko kodwa uthe baseza kuvelela nezinye iinkalo. In terms of legal avenues at our disposal, can still approach the Supreme Court of Appeal on petition basis. But obviously we are a creature of instructions. So what we're going to be doing is to take instructions from the client. Ingcali yezemithetho ithi nokuba uMagudumana angaliphumelela eli tyala kwinkundla yezibheno, uya kuphinda abanjwe aphinde ajamelane nala matyala ajongene nawo kungoku kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein. UZandile Khumalo lingqina lokuqala ukhwela emaplangeni kwityala logebengo lukaSenzo Meyiwa neliqale ngokutsha. UKhumalo ke yayingomnye wabantu ababengaphakathi kwindlu ekwadutyulwa kwabulawa kuyo uMeyiwa ngonyaka ka-2014 ku-Okthobha. Babahlanu ke abatyholwa kweli tyala bathi abanalo tu. Ntlandlolo uZandile Khumalo uyichaze imini yesithwakumbe ngelithi kwambonzeleka izikrelemnqa zabanyanzelisa imali nee-cellphones. And then kusenjalo ke lo ophambili wama-dreads wasethi wasikhomba ngesibhamu, esethi khiphani imali namafoni. UKelly wabaleka ongena ekamereni and then ke kwasuka umulongo wayehlezi eceleni kwami, wayesephusha lo besikhombe ngesibhamu wama-dreads. Mayeqeda ukumphusha kulongwe, ulongwe wabaleka waphuma ngomnyango wasekhishini. Emva koko uthi kwabakho utshitshiswano ekhitshini, kwatsho izithonga zompu. And then kuthe uma kusenjalo, uma ngisizwa isibhamu siqhuma, ngezwa into eshaya phansi, kwaphuma ispark sangishaya enyaweni lwami laka-right. And then kuthe uma kusenjalo, kwawukuthi kusho ukuthi mina noTumelo sizwe into eyodwa, sabaleka umkanye wangena ekamereni, mina ngangena ebathroom. UKhumalo uthi emva kwezithonga wabona uMeyiwa idada echibini legazi. Wazama ukutsalela amapolisa, kwaphithana ingqondo, wabaleka ukubikela ummelwane. Kuthe uma ngifika lapha ngizojoyina uma noSenzo noKelly la bame khona, uma ngithi ngiyabheka ngabona ukuthi uSenzo uyableeda. Ngathi ngiyazama ukudayela u-10 111, ingqondo yavele yafriza. Uthi emva koko wabaleka wabuyela endlini, bazama abanye abamelwane ukufaka uMeyiwa kwisithuthi esasiqhutywa ngudadewabo uKelly bemsa isibhedlele. UZandile Khumalo ubuyela emkhumbini ngomso. Kulindeleke ukuthi kubanjwe ukhetho lokuchibiyela eGeorge eWestern Cape namhlanje. Ayisikhombisa amaqembu ezombusazwe okubhekeke ukuthi angenele umbango wokhetho emawadini amathathu kuleya ndawo. Leli dolobha ke embukeni elincane libuswa uhulumeni ongumfelandawonye wamaqembu iDA kanye neFreedom Front Plus. Unyulo lovalo zikhewu luze emva kokuba ooceba abathathu beqela leGood bathi balahla ngoTshazimpunzi beyokuzibandakanya neDA. Kungoku nje isibini kubo ngabagqatswa beDA logama omnye ebuyele kwiGood njengomgqatswa. We are here to say to the people of George, allow us to finish the term by re-electing Good like you've done in 2021. Amaqela aphikisayo athi aza kukhupha nezisemgqubeni iintonga ukuze iqela le-DA likhe phantsi. We are looking to increase our footprint in George and in the entire Southern Cape, and we think that this is the opportune moment to actually start that process. So what's coming out clear here, people want to change. They are unhappy with the DA, and I think with our team and our candidates here, John and Millie, we are well positioned. I-DA ithi iqule yaligangatha. We're going to change what was once orange to blue in all three wards. On Wednesday, we have been here since this morning. You can feel the need for change, but as well, you can feel the community are now warming up to change and change in all three wards. And that change is going to be the Democratic Alliance. Kubonakala luza kuqhuba unyulo ngoLwesithathu nangona iqela leGood belicele ikomishoni yezonyulo iluhlehlise. Eli qela lityhola iDA ngokubhalisa ngondlela mnyama abantu abahlala eThembalethu njengabahlali baseBorchards ukuze bavote kwaWard 20. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Abanye babathabathi nxaxheba kwicandelo lwezothutho lemithwalo emikhulu bathi ibhodi entsha yakwaTransnet mayihlangabezane neengxaki yemizila kaloliwe ngokukhawuleza. Bathi oku ke kuzawunciphisa ingxinano ezindleleni, kunciphe inani lezigadla neendlela zihlale zikwimeko esulungekileyo ixesha elide. Imizila kaloliwe idlala indima enkulu ukuthutha impahla kweli lizwe jikelele kwanokuyithumela nokuyithatha kumazibuko. Nakuba kunjalo, abadlala indima ephambili bathi sele kulithuba imizila idlala indima engebhekephi xa ithelekiswa neendlela. So it's very disadvantageous for South Africa to be exporting so much of this mining product by road, whereas if it was moved by rail, it would be a lot cheaper and we would be a lot more competitive internationally. Kusenjalo, amanye amaqela ezopolitiko epalamente athi le bhodi intsha fanele ikhawulezise ukuqinisekisa ukuba eli lizwe lifumana amaqithiqithi ngokupheleleyo kwimpahla evela kumazwe angaphandle xa amaxabiso empahla enyukile. Transnet is facing a number of very serious challenges, including a shortage of locomotives, a lack of proper infrastructure maintenance, and high incidence of crime. To put the interest of the country above their own personal interest. Corruption must not have any place in Transnet anymore. Le bhodi inamalungu 9 amatsha kunye namabini aphinde enyulwa. NdinguLulama Matya wendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Nanjengokuba ke kusiya kunyulo likazwelonke nolwamaphondo, lubalulekile ukuba abavoti bafundiswe ngenkqubo yokuvota. Olu ke iza kuba lunyulo lokuqala oluzongenelwa ngabagqatswa abazimeleyo. Ukuthetha banzi ngoku siye sakrweca ke usekela mphathi wonyulo we-IEC umnumzana Mawethu Mosery. Masikubulise mnumzana, sikwamkele enkqubeni i-ekhaya jikelele. Ndibulise Kholosa kuwe nakuba phulaphula okanye abantu abajonge itelevision, sibulela uba nani ngale ntsasa. Siyabulela nathi uba ube nathi. Siyathemba into yokubana ababukeli bethu bazawufunda nto kolu dliwano-ndlebe, kuba kaloku unyulo olungenamkhethe lubalulekile kakhulu kurhulumente wentando yesininzi, nenani labantu abavotayo nalo libalulekile ngokuba libonisa ukuba ingaba uluntu lusathemba kusini na urhulumente. Yiyo loo nto ke kubalulekile ukuba kufundiswe abantu ngenkqubo yokuvota. Mnumzana, ukuzothi ga ngalo mzuzu nindawoni namaphulo alolu hlobo? Ukulungiselela olunyulo sesiba kakuhle kakhulu siyikomishana. Okokuqala, i-voting stations ezi sizawuvota kuzo sesikwazile uba sizichonge zonke, sithethisane namaqela azawungenela unyulo la ke akhona emapalamente amaphondo nakwipalamente kazwelonke. Savana ke ngokubambisana nabo, sesivumelene ke ngezo voting stations. Okwesibini ke, siqalile kule nyanga kaMeyi ukuqokelela bonke abantu abazawuthi basincedise ukulungiselela olunyulo. Sithathe aba bazawuba ngabexesha elithile elingange-12 months. Siqalile ke kule nyanga futhi uku qokelela abantu abafuna usebenza ngale mini ye-voter registration. So amalungiselelo ethu ole kwenyanga, kukho into entsha esiyiqalayo nenye esiyigqibayo. So ngoku ke sesibeke le date ye-18 ne-19 kaNovember njengedate ye-registration jikelele iSouth Africa yonke. Iziteshi ezikuvotwa kuzo zawuvulwa zonke ngale mpelasonto okanye lo mpelaveki, ukuze ke abantu bakwazi ukuyotshekisha i-voters roll okokuqala, because banintsi abakhoyo apha kwi-voters roll, i-25 million ye-South Africans bakhona. Kusekho ke noko ababalelwa phaa ku-12 million abangakhange babhalisele uvoto. Nabo ke sizawubakhuthaza uba baye ngale 18 nale 19 kaNovember, kuba ke i-constitution yethu eSouth Africa ikhankanya into yoba makubekho i-national voters roll, into ethetha uba i-voters roll inye eSouth Africa, yile e-national. Igama lomntu nomntu livela kube kanye qha kwi-voters roll. Yiyo le nto kubalulekile uba umntu wayebhalise esesemsebenzini, xa esegodukile esesemakhaya, noba upenshenele, noba ebesemakhaya esesikolweni, ngoku ukwizifundo zemfundo ephakemeyo, makabhalise kuloo ndawo ke akuyo, loo dolophu akuyo, okanye umsebenzi awufumeneyo kwezo dolophu. Funeka elungelanise indawo ahleli kuyo nokubhalisa kwakhe, ebhalisela uvoto, kuba ke igama lakhe likhomba laa ndawo bekuyo ngaphambi kunyulo olugqithileyo. Loo mntu kuyofuneka aphindele kuloo ndawo. Kodwa ke esibajonge kakhulu ke, Kholisa, ngabantu abatsha, uba mabeze bazobhalisa ngale 18 ne-19 kaNovember. Abantu ke abangakaze balifumane eli thuba loba mabavote onyulweni, bazawube bevota okokuqala. Yiloo nto ke sibahambele ezikolweni, sibahambele eziyunivesithi, ezi-technikon, siyaya ke kwezi ndawo siyokhuthaza into yoba abantu mababhalise. Sinayo ke nale ndlela yobhalisa ke online, umuntu azingenele ngefowuni yakhe okanye itablet okanye ikhompyutha yakhe, akwazi ukubhalisa ngolo hlobo. So sikhuthaza ke okwangoku uba abantu mabaqale babhalise babe kwi-voters roll, Kholisa. Sele uphendule le mibuzo bendinayo yokubana mhlawumbe ingaba abantu bangavota njani. Ndiyayithanda nento yokuba uye wakhankanya uba ninenkqubo apho nizawuhambela khona izikolo, nibandakanye nabantu abatsha, kuba kuyabonakala into yokubana xa kuziwa kwizinto zovoto bayasilela. Ingaba mhlawumbe ungathi kuyabonakala ngathi uninzi alukabonakalisi mdla ekuvoteni, ngoko ke kungenziwani ukuze kuvuselelwe umdla ebantwini, ingakumbi ulutsha, njengoko sowukhankanyile into yokubana niza kube nisebenzisana nabo kakhulu? Kwaye ungathi yintoni mhlawumbe ebangela abantu into yokubana barhoxe njengokuba sizawungena kuyo u-2024? Isininzi sabantu abatsha ayiyo nto yoba bayarhoxa, yinto yoba abana information ipheleleyo ibakhuthazayo uba mabeze ovotweni. So ke loo nto iluxanduva lwethu siyikomishani uba noko masikhanyise, masikhuthaze. Sincedisana ke nani abantu bosasazo into yoba kube khona eli thuba loba mabafunde, bamamele, bakwazi nobuza, kuba ke le nto yoba bamamele nje bengenathuba loba basibuze sicacise kakuhle ngendlela abafuna ngayo, yenza ke uba le ezimfundiso siziqhubayo zingangeni kakuhle. So siyazenza ke izithangami zokuba bakwazi ukuxoxisana nathi, bakwazi futhi ukuxoxisana neentanga zabo, kuba ke kufuneka wonke umuntu oyi-South African akukhuthalele ukuvota, kuba ke alikho elinye ilizwe umuntu ayakwazi uba avote kulona ngaphandle kweli lizwe angummi walo, ayi-citizen yalo. So it's a citizen responsibility le nto yovota, so kufuneka sibakhuthazile. So yiyona nto ingamandla uba masibakhuthaze. Okwesibini ke yezinto esizenzileyo nathi siyikhomishini, into yoba masenze kube lula kubo kule ndlela ke baphila ngayo ngoku. Yiyo loo nto sivezele le online registration esingekayiqhubi ke, Kholisa, uba kwawubakho nendlela yovoto e-online nge-reasons ke ezininzi zopolitiko ne nantsika nento ye-trust, into yoba izinto ezi-online azizuphazanyiswa na ngabantu abanobu ngozi ekutheni sibe ne-election entle siyi-South Africa. So loo nto ke isikhuthaza uba sonke ngolaa suku lokuvota siye ezitishini siyovota khona. So abantu abatsha ke sibakhuthalele, siyathetha nabo, asizuyeka ke kude kuphele eli thuba lokubhalisa, ubhalisela uvoto, esicinga uba lawuphela phaa kwinyanga kaFebruwari ku-2024, Kholisa. Mnumzana, nanjengokuba iza kuba lixesha lokuqala abagqatswa abazimeleyo bezawungenelela olunyulo lukazwelonke, loluphi mhlawumbe utshintsho olusingathi mhlawumbe lingalindelwa kumvoti we-ballot paper? I-ballot paper yethu kolunyulo luzayo asikayazi nathi kakuhle uba izawube ingakanani or ime njani, ngesizathu soba funeka kude kufike elaa xesha loba bazifakile iimpepha zabo bonke abantu abangenela unyulo, izipati esinazo ngoku. Iipati apha eSouth Africa zingaphaya kwe-500 yee-political parties, ibe ke ngabantu esingalazi inani labo abazawuzigqatsa njenge-independent. Ithetha loo nto uba kungangena i-50 okanye i-60 yeepati, ithetha uba elo phepha lide kakhulu, ilawufuna ukuba mhlawumbe libe ziipheyiji ezimbini iphepha lokuvota, okanye sakhe into yoba kulungelelane iipati macala omabini ephepha eli ekuvotwa kulo. So lukhulu lona utshintsho esililindele, kodwa sawukwazi ukucacisa kakuhle xa sesivale laa ndawo yoba. Abafuna ukuphakanyiswa babe ngabagqatswa kolunyulo ngobani, sikwazi-ke ukwalungelanisa-ke into yoba eli phepha lawuba njani. Kodwa silindele iphepha elikhulu kakhulu kolunyulo. Okwabe kuyinto yokuqala ke into yoba sibe nephepha elilolu hlobo siyi-South Africa. Uthetha ngabagqatswa kwaye kuyabonakala into yokubana ukunyuka kwenani labo, ingaba mhlambe yintoni enizokwazi ukumelana nayo xa sesithetha ngoku ngokwezezimali? I-South Africa inelakha, Kholisa, ngoba ingxowa yemali zabantu okanye ze-citizen, i-treasury, iside yakwazi ukulungiselela imali yonyulo kule minyaka ecishe ibe yi-30 siphansi kwedemocracy. Ngoku sebeyakwazi ukulungiselela imali yoba ngalanyaka kukhunyulo, ngalanyaka kukhunyulo. So loo nto ithetha ukuba iimali abasinikeze zona uba silungiselele unyulo kulo nyaka ziyakwazi ukusinceda into yoba senze unyulo olufanelekile apha eSouth Africa. Nemali futhi ezinye abazibekele uma unyaka lo ozayo ka-2024 wonyulo ngqo, nazo zilungelanele ukuba sikwazi uba nonyulo olufanelekile. Uba kukho okushotayo, sawukwazi ukuphindela phaa kubo, bakwazi unyusa iindawo ezithile, okanye le mali ikhoyo ngoku iyakwazi uba isinike unyulo olufanelekile. So ngolo hlobo sizawuthi le bhajethi ikhoyo iyasincedisa kakhulu uba senze umsebenzi ofanelekile, Kholisa. Ukugqibezela nje, mnumzana, ungakhe nje usithi vandla ngeendaba ezithe zavakala zokuba umbutho weCOPE uye wabe kanti uyazikhupha, uyadirejista ngelimakhumsha kuluhlu lwe-IEC. Ingaba mhlambe ikhona imeko apho kungafuneka khona i-IEC ikhuphe umbutho kuluhlu lwayo, kwaye ingaba esi sityholo mhlambe yinyani? Okwangoku asikafumani into yoba iCOPE ifuna ukudirejista, so ngolo hlobo asikenzi into. Kodwa ke umthetho lo sisebenza ngawo unayo indawo yoba ipati efuna ukudirejista yenza ngohlobo nohlobo. Nathi ke sawufuna iimpepha ezithile, ngolo bese sikwazi ke into yoba siyidirejiste loo pati. Okanye sithi esawuqala iprocess yoba sibadirejiste, kodwa siyeyenza loo process kwiipati ezingenazo izihlalo epalamente. ICOPE ke inazo izihlalo epalamente, loo nto ithetha uba angeke siyiqale le eyethu iprocess, futhi banazo izihlalo koomasipala. So loo nto ithetha uba ke angeke siyiqale thina siyikomishani iprocess yodirejista iCOPE, kodwa besingekafumani izimpepha ngokwangoku. Mnumzana, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu, nami ngiyabonga. Ngatsho lo ke, mbukeli, besithetha naye nguye umnumzana uMawethu Moserin osuka phana kaloku kwiziko le-IEC. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo. Umdlali webhola yomnyazi kwiProteas uKhanyisa Chawane uza kubethatha inxaxheba okwesibini kwitumente yendebe yehlabathi eKapa neqala ngoLwesihlanu kwiveki ezayo. Le mbalasenane yeFreyistata Premiums ithi iqinisekile iProteas iza kuqabela kwiqonga lembasa ekupheleni kwetumente. Iqela ke elinabadlali abali-15 sele ligalelekile eKapa lodumo phambi kwale ngxikela yehlabathi. IiProteas zaphoswa kukufikelela kumsitho wembasa kwindebe yehlabathi ngo-2019 neNgilane emva kokubhaxabulwa ngongciphinciphi wamanqaku ayi-53 kwayi-55 Australia kwi-semi-final. Kamva zabethwa ngabasindleki iNgilane ngo-58-42 kungquzulwano lokuhluzela indawo yesithathu neyesine, kodwa uChawane uqinisekile bafikelela kumsitho wembasa kulo umjikelo. I think looking at it because of our performance in 2019, for me, it's not even looking at how good or how strong other teams are. It's really looking at us as the Spar Proteas and what we can do. And having to end fourth in the 2019 World Cup, we just want to be better. UChawane unamava okudlala phiphipi phesheya kwezilwandle, edlalela iBath United Kingdom kwi-European Super League phambi kokubuyela ekhaya. Le nzalelwane yaseTzaneen edlala njengomaswipha, i-wing defence, yayingoyena mdlali omncinane kwiProteas kwitumente yendebe yehlabathi eNgilane. Uthi leyo iseyinto eqaqambileyo ngekhondo lakhe. Playing in that World Cup was really, really great. Firstly, I was still young. I was the youngest in the team. I actually didn't even expect I was going to make the team. So having to make the team and step up on a big stage like that at a young age was really, really great for me. Mzantsi Afrika iza kuba lilizwe lokuqala kusindleka indebe yehlabathi kwilizwekazi Afrika sukela kuqala kwetumente ngo-1963. Kupool C, Proteas thelekiswe neJamaica, iWales neSri Lanka. Proteas siza kudlala umdlalo wokuqala wetumente ngomhla wama-28 kule nyanga, sidlala neWales. Wethulwe ngokusemthethweni umqhudelwano waminyaka yonke i-Premier's Cup KwaZulu-Natal, nokungumqhudelwano-ke odlalwa uma kuvalwe isizini. Lo mqhudelwano-ke, mbukeli, ufaka phakathi amaqembu agijima esigabeni esiphezulu sebhola lakuleli lizwe, okuyi-Royal AM kanye namaZulu FC, uSuthu Olumabheshankone. Ukuxoxa-ke kabanzi ngalo mqhudelwano, sixhumana nentatheli-ke ye-impempe.com, uSibongiseni Gumbi. Sikubikelele Gumbi, sikwamukele ohlelweni. Ngibingelele ekhaya jikelele, ngibingelele kumbukeli, ngibingelele nakuwe. Ake nje-ke uchazele umbukeli ekhaya wegumbi ukuthi mangaka amaqembu adlala kulo mqhudelwano futhi aqhathwe kanjani? Amaqembu azoba yisithupha esewonke adlala kulo mqhudelwano, ngoba siyazi ukuthi i-KZN njengamanje inama-team awu-6 adlala ezingeni leli elikhokhelayo, okuyi-Royal AM, namaZulu, i-Richards Bay, i-Golden Arrows, i-Milford FC, Maritzburg United. Aqhathiwe, azoqala adlale ngoMgqibelo amagame amabili, bese eqedelwa ngesonto, ngoba umqhudelwano lo omkhulu kakhulu, ngoba uvamise ukuba nabalandeli abaningi futhi, ngoba kusuke kungokokuqala abalandeli bezobona ama-team abo kusukela isizini ivaliwe. Manje-ke aqhathwa kanjani? Ubani oqhathayo, ubani oshoyo ukuthi iMaritzburg izodlala ne-Royal AM, i-Royal AM idlale namaZulu? Kuba ne-draw eyenziwayo, kade yenziwe nje ngempelasonto edlule, ukuthi la kade kubekwa khona ukuthi ubani uzodlala nobani. Ukuthi njengamanje kuyangiphundula la ekhanda lami, kodwa ngiyazi ukuthi amaZulu azoqala ne-Royal AM ngawo uMgqibelo. Aqhathiwe ngeviki edlule wonke lawo ma-team lawo, ukuthi ubani uzodlala nobani. Kuzoze kuphele ngalo-ke isonto la kuzobe sekushawa khona ne-final, kuphume kozoba umpetha. Manje wegumbi, uwasiza ngani-ke amaqembu azinze esifundazweni KwaZulu-Natal lo mqhudelwano? Ingabe unawo yini umthelela ngendlela lamaqembu adlala ngayo uma kuqala isizini? Unawo kakhulu, ngoba uyazi ukuthi ukudlala ibhola into eyenziwa ngokuthi uyenze, ayidingi kakhulu ukuthi uyifunde. Njengamanje abathi njengoba evalelene emakhempini, ayafunda kakhulu abaqeqeshi amaningi, anabaqeqeshi abasha abasafuna ukujwayelana nabadlali, abasafaka indlela zabo zokudlala namacebo abo kubadlali. Leli-ke kuba yithuba lokuthi babone ukuthi babhekephi, kuyenzekani lokhu abakuzamayo ejimini, ngoba phela uma ugcina ngokujima kuphela ugcina udlala nodwa, ningakwazi ukuzibona. Kanti laphaya noma ningawathola amanye amathimu enizodlala nawo, kodwa kule Premier's Cup okuhle ukuthi ngoba kune competition, ngoba nisuke nincintisana namanye amathimu ukuthi nifuna ukugcina nibe wompetha bale competition, so kuba yinto enhle kakhulu leyo. Manje ikuphi-ke esingakulindela kulamaqembu kulo mqhudelwano ngaphambi kokuqala kwesizini entsha? Ngicabanga ukuthi into enkulu esingayibheka ukuthi njengoba ngisho ukuthi banabaqeqeshi abasha, ifuna ukubona njengamaZulu, okuyiwona ngicabanga ukuthi iyona qembu elikhulu e-KZN, ukuthi uPablo Martin lo seqanjwe igama lokuthi ucijile, uyicija kanjani impi yakhe, iyahloma ngampela yini noma uyazidlalela nje. Kukhona nama-team anjengo-Richards Bay nawo nomqeqeshi omusha, sifuna ukubona ukuthi uKaitano Tembo uza nani, nabadlali-ke khona ama-team anabadlali abasha, sifuna ukubona ukuthi kwenzakalani. IMaritzburg njengoba idliwe yizembe nje, isuka kwesigabeni esikhulu iya kulesi esibizwa ngehlathi ngokwesintu, sifuna ukubona ukuthi isihlome kanjani, ishintshe kanjani izinto ukuze ilungiselele isizini, ukuthi izame ukubuyela phezulu kule sizini ezayo. So yilokho esobe sikubhekile, abadlali abasha nabaqeqeshi abasha, ukuthi bafika naluphi unyawo emathimini abo. Hayi, ngiyacabanga-ke ukuthi uconsisa amathe-ke umhlomulo wegumbi. Ozonqoba-ke ngabe uyohamba emamatheka yedwa, kutholwani lapha? Phela uma kuthiwa Premier's Cup, hhayi, usuyacabanga na ukuthi hhayi, uyabona umhlomulo wakhona-ke impela, hhayi, into ecokeme. Impela kunjalo, ngicabanga ukuthi wonke ama-team a-participate ayithola imali engaphezulu kwemiliyoni, bese kuthi owinile ngikanti kuba u-3 million, angisakhumbuli kahle hle, kodwa kona kuba imali ebhekile ngoba kusuke kwenzela nokuthi nohulumeni akwazi ukufaka isandla wase-KZN ukuwagqugquzela lama-team la ukuthi abone la ashoda khona nawo ngalokhu okuncane anakho ukuthi abekelele. Siyazi ukuthi akanayo lento okuthiwa i-obligation yesivisi ukuthi awasize, kodwa-ke uma ngabe kukhona indlela yokuthi afake isandla la sifaka khona uyasifaka, ingakho imali mhlawumbe engeyona into enkulu abasuke beyibhekile. Kodwa-ke akufani, lokho okuncane asuke kufakile kuyasiza la kusiza khona, ikakhulukazi kumaqembu anjenge-Milford ne-Maritzburg lawa azobe edlala esigabeni esiphansi laphayana, ngoba siyazi ukuthi imali lapha ku-NFD ayiningi ngale ndlela le amaqembu ayitholayo ngenyanga, kwesinye isikhathi ayikwazi nokukhava iy'ndleko, so lokho okuncane abazokuthola kubaxhasi noma yibaphi kuyabasiza kakhulu. Yikuphi-ke nje okusha ongakubalula kulo nyaka uma ngabe mhlawumbe kusuke kuqhathaniswa neminye iminyaka eyedlule? Okusha yiyo mhlambe i-Milford le esanda kufika. Ngiyazi nabantu abaningi mhlambe umbukeli uzongibuza ukuthi yibani manje futhi i-Milford, ngoba le team beyaziwa njengokuthi beyiwutho ngathi phambilini, yiyo lesithengisa iFlipotho ngathi sizodlala esikhundleni sayo lapha ku-NFD, ingakho-ke ifakiwe. Iyona team esingayazi ngoba ibidlala esigabeni se-ABC ne-Super League ngesizini edlule, so sifuna ukubona ukuthi iza nani esigabeni esikhokhelayo, ihleleke kangakanani, izinto ey'njengalezo, namanye-ke amaqembu njengabadlali ukuthi bahlome kanjani. Siyazi ukuthi AmaZulu aseke athi ukuthengathenga kancane, kodwa bengakabi nawo umdlalo omkhulu amthengile, mhlawumbe ukhona-ke abamfihlile abazobe sebevezela bona ngoMgqibelo, ngoba e-competition enjengale kuyenzeka ama-team uthole ukuthi la ezothola khona nabadlali bawo abasha. Yibaphi wegumbi-ke abadlali abasha esingababona njengoba besishilo phela ukuthi hhayi cha kuze kubonakaliswa ngomqeqeshi omusha wamaZulu kanjalo-ke nabadlali abasha. Ngiyakhumbula ukuthi kwakumnandi kangakanani bewumhlangabeza lapho umqeqeshi omusha wamaZulu. Ingabe yibaphi-ke nje abadlali esingabagada kulokhu? Ngicabanga ukuthi okwamanje esingakubheka kakhulu ukuthi njengoba nje amaqembu afana ne-Arrows akangathengi kakhulu, nawo AmaZulu awakathengi kakhulu, ngoba besethe afuna ukunikeza umqeqeshi ithuba at least noma u-3 weeks ukuthi abone labadlali abakhona ukuthi banani yini abayiphethe. Kwathi simbheke kakhulu kodwa nguMaZulu umgadli lo bekuBafana Bafana uVictor Letsoalo owayekade eRoyal AM phambilini, obekade eSekhukhune United ngesizini edlule, manje nje kade kuBafana Bafana lebidlala ku-COSAFA Cup. Kanti uyena mdlalo omkhulu AmaZulu asamthengile ngoba kunamahlebezi ukuthi khona abagadla azobadedela. UMajoro usehambile vele, noCabatini Mhango kungenzeka ahambe, so kuyacaca ukuthi azobe vele kakhulu kuVictor Letsoalo. Engicabanga ukuthi uyena-ke abalandeli azobe bebheke ukumbona ukuthi uza nani, njengoba kuzothenjelwa kuye nje ukuthi uzokwazi ukuthi ayelide impi yamaZulu, kube uyena ohamba phambili akwazi ukuwasiza ukuthi abuyele kube neqembu elikhulu libe afuna ukuba yini. Uma ngabe kudlalwa le midlalo-ke wegumbi, basuke bekhona yini laba-ke abasuke bezotheza abadlali esibabiza ngokuthi ama-scouts? Kuyenzeka kakhulukazi lawa bamaqembu akhona la eNingizimu Afrika, lawa athathwa ngokuthi makhulu, lawa ngapha ko-Gauteng. Kuyenzeka uthole ukuthi bakhona bazobuka, mhlampe kunomfana bakade nje babemhalela. Sizwile nje kade sibhala nje kwimpempe izolo ukuthi i-Sundowns ihalela uShonam Ohayila lo Royal AM. Kungenzeka ukuthi izobe ikhona nangale ukuthi izombuka, izobe izokhulumela mhlampe eduzane nabaphathi be-Royal AM ngendaba yakhe ukuthi icedwa kanjani ukuze ikwazi ukumthola. So izinto ey'njengalezo kuyenzeka impela kakhulu kulawa, kodwa akhona la eNingizimu Afrika akuvamisile ukuthi kufika wangaphandle-ke nokho kwamanje. Indlela-ke iqembu elizodlala ngayo kulo mqhudelwano singasho yini ukuthi lizoshaya into ecokeme uma ngabe kuqala isizini? Uma ngabe nje sibuka imidlalo lena iqembu imali ngabe lisuke lidlala ukuthi sibona lapho yini ukuthi hhayi cha impela hhayi libekwe lishayela phezulu, okusho ukuthi nje baqala isizini sobe sibona into efanayo. Impela kunjalo sisami, ngoba ukuwina kuyinto abathi ngesilungu i-habit, into efuna uyijwayele, kufuna ibe yijwayezi kuwe, njengoba siyayisibone nje kwi-Sundowns ukuthi kiwine noma ungasaboni ukuthi bekungafanele kwesinye isikhathi, ngokuthi ngoba sekuyinto ejwayele ukuyenza. So uma ngabe uzokwazi ukuqala kusemanje ukujwayela ukudlala kule competition i-Premier's Cup, ukwazi ukuwina lapho, uyavela emagemini akho okuqala unokuzethemba, ukuzethemba kukhulu eqenjini, nazo ukuthi nikwazile ukushaya ozakwenu bakwi-province. So uma seniphumela ngaphandle niyazi ukuthi niyazethemba, niyazi into okumele niyoyenza, niyibonile isebenza, so kusuke imimoya nje iphezulu kamnandi, okwenza ukuthi niqale kahle vele, kuyinto wonke umuntu oyidingayo ukuthi ube nokuzethemba entweni oyenzayo. Sesiphetha-ke nje wegumbi, ngiyezwa phela kuthiwa ngoba kuyi-Premier's Cup nje manje ngiyayibuza ukuthi ingabe lo mqhudelwano usingethwe umnyango wezemidlalo yini esifundazweni? Impela kunjalo, usingethwe ungqongqoshe uDokotela uBheki Mahlaba. Uye ibaba organizayo, kodwa ke ungaphansi komnyango ka sorry ka Premier, okuyena noMusa Dube Ncube, uyena obenikeza nalendlela, kodwa ikakhulukazi abantu okuyibona abalungisa yonke into phela yibo laba bezemidlalo, ngoba kungaphansi kwabo konke lokho kuzobe kwenzeka ngoMgqibelo nangeSonto. Sibonge kakhulu ke Gumbi ngesikhathi sakho. Mbukelo, bekuSibongiseni Gumbi we-impempe.com, ebesixoxisana naye mayelana ne-Premier's Cup, okuwumqhudelwano ke oyawudlalwe mangabe ke isizini isathe ukuthatha ikhefu laphaya esifundazweni KwaZulu-Natal. Kuqhathwa ke amaqembu akhona esifundazweni, ebese ke kuyobonakala ukuthi ubani oyothola isicoco. Mbukeli ke, njengamanje asithi qu sibheke ukuthi isimo sezulu sime kanjani.